Goed zo, jongen. Ja, goed zo. Ja, goed zo man. Goed zo, jongen. Knap hoor. Knap hoor. Ja, knap hoor. Zo, jongen. Braaf, hè. Oh ja. Goed zo, jongen. Oh ja. Oh ja. Zo, jongen. Knap. Ja. Goed zo, jongen. Ja, ja, kijk maar. Ah ja, Goed, jongen. Goed zo, jongen. kom maar, kom maar. Oh ja. Oh ja. Bye. Oh ja. Braaf, jongen. Goed zo, hè. Braaf, jongen. Rechts. Oh ja. Goed man. Goed. Goed zo, jongen. Braaf, hè. Goed zo, jongen. Knap, hè. Knap, jongen. Braaf, hoor. Ja. Ah. Oh ja. Oh ja. Goed vent. Goed ventje. Oh ja. Goed ventje.